Cześć. A dzisiaj was taką oto konstrukcję. Jest to kłódka amerykańska Master Lock, którą podesłał mi widz Tomek do testów. Znalazł ją, z tego co pamiętam, na spacerze z psem i klucza do niej nie posiadam. On też nie. No i cóż, zainteresowany, czy uda mi się otworzyć, wysłał. Dzięki wielkie, Tomku, przede wszystkim za podesłanie konstrukcji. Ona już raz do mnie prawie trafiła, ale wtedy był początek tej pandemii. Ja jakby na pocztę się nie wybrałem i nie odebrałem. Wróciła do Tomasza i teraz ponowiliśmy próbę jej odbioru. Wtedy jakby nie wiadomo było co i jak. Teraz troszkę inne mam już podejście do tej całej sytuacji. No ale dobra, nieważne, to jest kłódka. Jest tutaj takim wytłoczonym US-setem. Tutaj mamy Master Lock składany w Meksyku, numerek NMJFF24. Tu jeszcze jest, z tego co zauważyłem, też informacja, wiecie, może informacja, no taki napisik. Może być ciężko z tym, może teraz coś w stylu, że utwardzana w ogniu. Under fire. W ogniu czy w ostrzale? Dobra. Fajne jest to, że ona jest cała jest w tym samym jakby kolorze. Nie wiem, czy to jest ten sam materiał. Nie będę jej tutaj siłowo próbował otwierać. Po ataku odeślę ją do właściciela. Po ataku, po próbie otwarcia. Ale jest to jakby taki mosiężne się wydaje wszystko. I korpus, i pałąk. Nie wiem, czy to jest ten sam materiał. Nie będę go tutaj dubał. Wygląda w odcieniu wygląda na taki sam, taki w kolorze, ale dobra, pomieszmy sobie tą łódkę. Pałąk. No, tutaj tak przeatakowałem. 7,15. Tak troszkę ponad 7 plus minus błąd pomiaru, błąd. No 7,2 tutaj. No generalnie coś ponad 7 mm. No nie, 7,6 chyba. Ok. 7,20, 15,20. Wysokość konstrukcji 30. No 6,7 mm. Szerokość no 40 będzie tam w zaokrągleniu. No, to jest ciekawe, bo wydawało mi się, jak trzymam w ręku, to mi się wydaje, że ona jest wyższa niż szersza. Tymczasem nie. Tymczasem szerokość jeszcze raz zróbmy. Ma około 40 mm, a wysokość 38 no, z haczkiem. To tyle z pomiarów, informacji tutaj na tej wygrawerowanych na tej kłódce. Przejdźmy do próby ataku i zwróćcie uwagę, że nie korpus, ten rdzeń ma bardzo duży luz i wydaje mi się, że to raczej celowe niż przypadkowe zamierzenie, które przypadkowe zamierzenie. Celowa rzecz w konstrukcji kłódki, która być może ma utrudnić właśnie takie podejścia pikami. No bo trudniej trochę może to napiąć. Może to, widzicie, to się wszystko rusza. Ja to trochę poruszam. Dobra. Bo jakby jest taki luz, że ja być może napinaczem nie napinam tego w taki sposób poprawny. Tak sobie rozkminiam teraz. Tylko mi się wszystko przesuwa. No ale dobra, podejmijmy próbę. Będziemy tym gmerać. Na razie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. No i szóstego chyba już nie ma. Nie chcą się wcisnąć w żaden sposób. No. Trzeci i czwarty. Coś tam pykło. Pierwszy nagadał.
ten rdzeń, który tak się tutaj porusza, to jest trochę zagwozdka. No. Chyba są piny zabezpieczające, przynajmniej wydaje mi się, że czuję takie na napinaczu. No teraz mam klasyczny, chyba klasycznie przecisnąłem coś. Wróćmy do punktu 0, jeszcze raz spróbujmy zaatakować. Nie. Nie, no ewidentnie tutaj coś z tym korpusem trzeba poruszać, bo teraz żaden mi nie chciał się ustawić. O, czwarty zagadał. Nie, to był trzeci, przepraszam. No, jakby z tyłu ustawiane. O, dobra. Chwilkę się mordowaliśmy, ale konstrukcja została odtworzona. Zobaczmy, czy tam... Często w amerykańskich kłódkach da się... No jak widziałem jakieś latarki, da się coś tutaj odkręcić, ale chyba w tej nie ma za bardzo podejścia. Wszystko zabudowane. Też nie chciałbym tego popsuć. No tutaj nie ma żadnej śruby, która by mi to umożliwiła, i wyjęcie zamka. Być może dałoby się wyciągnąć, nie, to chyba też nie jest nabijane, tylko raczej takie jedno lite. Nie chcę popsuć kłódki, chciałem dać ją Tomaszowi bez popsucia. Tak leciutko sobie pozwolę. Nie, dobra, to nie. Tutaj nic się więcej nie uda zrobić. Bez, no, może ktoś potrafi, tak, no ja bez niszczenia, czy tam bez psucia, więc dobra, nie chcę ryzykować, to nie jest moja konstrukcja. Tomaszu, otworzona. Ciekawy ten korpus, który lata dosyć luźno. Nie jest to kłódka zatrzaskowa, więc jest plus, że nie da się jej strzymować, bo tutaj, zwróćcie uwagę, w środeczku jest po prostu mechanizm taki, który się nie zatrzaskuje, tylko się przesuwa razem z zamkiem. Dobra, ja tutaj nie gadam,
zamykam. I jeszcze mam jedną od Wita Tomasza konstrukcję, taką bardziej na taką na kluczyk piórowy. Czy mi się udaje otworzyć? Nie wiem, zobaczymy. Ale do niej mam do niej mam kluczyk, więc mam jakieś ułatwienie. Do tej nie posiadałem. Dobra, nie paplam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Taka dzisiaj konstrukcja amerykańska z Meksyku. Amerykańska z Meksyku. Dobra, cześć.